Czy wiesz, że bunt kozaków pod wodzą Bohtana Chmielnickiego stał się początkiem jednego z największych kryzysów w dziejach Polski? Rok 1648. Rzeczpospolita, potęga w sercu Europy, staje wobec zdrady. Kozacy z Tatarami rozbijają nasze wojska pod Żółtymi Wodami i Korsuniem, a ukraińskie ziemie spływają krwią niewinnych Polaków i Żydów. Mimo odwagi i ofiarności rycerstwa, Polska zmaga się z przewagą wroga. Pod Zborowem w 1649 roku armia Jana Kazimierza była o krok od zwycięstwa, lecz Khan Krymski wymusił rozejm, który upokorzył króla i ojczyznę. To powstanie stało się początkiem osłabienia Rzeczpospolitej, raną, którą wykorzystywali sąsiedzi. To była jedna z najtrudniejszych prób w naszych dziejach. Polska przetrwała, ale w ogromnym cierpieniu. Chcesz poznać kolejne zapomniane rozdziały naszej historii? Obserwuj Historie zhakowane.